Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isabutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adu pay ti lakok nga ikkan. Sa pay adda pay klasek inton alas 2. Uray siak ngarud. Maipaibusta met siguro. Agingga't pangaldaw ti lakota. Sa pay gumatangak pay ti agas ni Nanang. Awan manen agasna. Awan manen agas ni nanangmo? Naibus ngarud. No kumaro ti asmana, marigatan nga umanges. Kaasika met. Saan laeng a ti aramatem iti pagadalan ti paggastosam, no di pati agas ni nanangmo. Ay, manipud ngarud kimmaro ti asma ni Nanang, siakon ti aglaklako iti makalapan ni Tatang. Agmaymaysaka met ketdi nga anak. Isu a, dakdakayo laeng ti agkakabbalay. Sabagay, dakayo ket adukayo. Ad-adu met ti ilutoyo a pagsasanguanyo no mangankayo. Ay, apay nga addaka ngamin manen dita kusina? Uyekka la ngaruden nga uyek. Ania aya ti ar-aramidem dita? Ay, ubayak la koma uminum iti napudot a danum. Awan met gayam karga ti termos. Nalipatan siguro ni Amy a kinargaan gapu ta nagdardaras a napan idiay tiendaan. Imbag la ketdin ta nasingpet ti balasangta. Kayatna ti aglako iti ikkan kabayatan nga agad-adal. Wen ngarud, adu dita ti babbalasang, ngem dida kayat ti aglako iti ikkan. Nalangsi kano. Ay, bareng makaadalto met iti masungad nga aldaw. Tapno saanto lattan nga aglaklako iti ikkan. No la ket ta naanus ken nasaet, awan papananna no di makaadal. Sapay koma ta manayon ti salun-atna, lakay. Saan a kas kaniak a naidalit. Nagbakasyon ti driver-tayo. Kasano itan? Kunak ngamin a sursuruam ti agmaneho. Tapno adda agmaneho no awan driver. Bay-anyo, padasek ti agsursuro no malpas ti klasek, Papa. Mangalakayo ti mangisuro kaniak. Saan a parikut ti mangisuro. Adu dita ti maala. Ti parikut ket adda kenka. Kayatmo kadi wenno saan? Bakanteak iti bigat, Papa. Mabalin iti alas 7 agingga't alas 9. Met la gayam. Idi pay nga ibagbagak, ngem kasla saanka nga interesado nga agsursuro nga agmaneho. Rugiakon ti agsursuro, Papa. Saan a bale, ta malem ti klasek. Iti Martes ken Huwebes laeng nga adda klasek iti bigat. Ala, awagak ngaruden ti umay mangisuro kenka. Tapno makaalakan iti lisensiam nga agmaneho. Saan kadi nga awan klase ni Lloyd ita a bigat? Ay, saanko nga ammo, ma'am. Ngem adda met kaduana a rimmuar itay, ma'am. Asino dayta a kaduana a kunam? Lalaki, ma'am. Inruarda ti lugan. No inruarda ti lugan, amangan no ti mangisuro kenkuana nga agmaneho. Agsursuro ni sir nga agmaneho, ma'am? Wen a, ta awan ngamin ti driver. Isu a marigatantayo. Ket, ni sir ti agmaneho no awan driver, ma'am. Ken no agad-adal met. Sursuruenna ti agmaneho. Sabagay, adda kotsena ngem dina met ammo ti agmaneho. Dayta ket ngarud, sabali pay ti mangimaneho kenkuana. Isu a nasayaat no sursuruenna. Inkargam met dita bigao ti bassit nga ikan a nakalapak, balasangko. Bassit ti nakalapak, ta nadawel ti baybay. Innak la isursuron dita kalsada, Tatang. Bassit no ipanko pay laeng idiay tiendaan. Ala, agan-anuska, anakko. Naimbagto la no nalinaken diay baybay. Nawadwadto manen ti makalapan nga inka ilako. Ania ngarud ngay, Tatang, no isu ngarud ti nakalapanyo? O sige, innak ngaruden, tapno makalakoak ket makaawidak a dagus. Adda pay klasek inton malem. Di met ngamin makalakon ni nanangmo. Naidalit met. Anusakon a, Tatang. No sabali ngamin ti mangilako, adu met ti alaenda a ganansiada. Wen ngarud, nalabes met dagiti dadduma a buyer. Nabaratda la unay. Gumudduada met iti ganansia, ket nagrigat ti agkalap. Oh, addaka met iti kalsada nga aglaklako? Wen, friend, bassit ngamin ti nakalapanda. Isursurko laengen. Uray siak ngarud. Siguro, no makadanonak iti pungto daytoy a kalsada, nalakok met aminen. Ditaka ngarud a kalye, a, ta ditoyak met bangir. Sige, tapno saanta nga agsinsinnurot. Agkitatanto laengen idiay pagadalan inton malem. O, sige ngaruden, tapno makalakota a dagus. Ala, agsinata ngaruden ditoy. Agkitatanto laengen idiay pagadalan. Mapankayon sa met dita kalye nga agturong iti barangay iti asideg ti baybay. Wen, Papa. Imbag idiay ta manmano ti lugan. Mayat a pagpraktisan nga agmaneho. Wen nga agpayso. Madi no iti highway, ta adu ti lugan. Umaykayo kadi, Papa? Wen, innak kitaen diay bagbagada a lote a lako. Mayat idiay a pagpatakderan iti negosio. Planoyo manen ti agpatakder iti negosio iti igid ti baybay, Papa? Wen, mayat ti agnegosio idiay. Ta awan pay dadakkel a pasdek idiay. Intayo ngaruden, Papa. Diay nalabbasit a kotse ti usarentayo ta bassit. Saan ngamin a nalawa ti kalsada idiay. Saanmo unay a partakan ti agmaneho. Saan pay a sementado ti kalsada ditoy. Wen ngarud, Papa. Isu a bassit ti aglabas a lugan ditoy. Ne, ne, ne. Nauneg a lasong-lasong dita masungan. Adda naurnong a danum. Lisiam! Adda babai a nakasusuon iti bigao. Ne, diak metten malisian ti danum iti batogna. Ay! Naparsiakan ako! Ay, naparsiakan ti babai, Papa. Isardengko ti lugan, ta agsoriak. Ne, apay koma a pagtaktakam dayta a babai? Inta ketdin, makaisturbo la dayta. Apay ngamin nga idiay ti naglisianna? Awan ngaminen ti paglisianna a dadduma, Papa. Nailet idiay. Inta ketdin, kunak. Asino koma dayta a babai? Apay ngamin a di naglisi, ket adda ngarud lugan? Bastos daydiay a driver. Dina la ket ininayad metten itay naibatog kaniak. Diak maliktatan daydiay nalabbasit a kotse. Naalak met ti plate number na. Makitakanto met laeng no asinoka man. Hay! Oh, apay a kasta ti langam? Kaslaka met naglugnak. Diay ngamin limmabas itay nalabbasit a kotse. Idi naibatog iti ayanko, di la ket naginayad metten. Adda ita, naiparsiakan kaniak ti narugit a danum. Bastos ngarud a driver, a. Ay, no siak, rinyawak. Rinyawak ngarud, ngem diak ammo a no nangngegnak. Kasla met ngamin agsursuro nga agmaneho, ta saan a diretso ti pagna ti lugan. Ken adda mangal-alalay kenkuana. Ania? Ditoy pay nga agsursuro? Ha? Amangan no talaga a bastos. Diak malipatan ti plate number na. No agkitakaminto, diak ammo no ania ti mapasamak. Ay, apaem kadi? Ay, no ngay talaga a bastos ken suplado ket patulannaka. Diak man ammo. Ngem, gapu ngata ta nakakotse, idinto ta nakaisusuonak laeng iti bigao. Isu a kasdiay ti inaramidna. Nay, apay a kasta ti itsuram, anakko? Ania ti inaramidmo? Adda limmabas a bastos a driver, Tatang. Pinadalapusanna latta ti narugit a danum iti kalsada, ket naparsiakanak. Ay, anian ta kaska la naglubnak. Nagrugit dayta badom. Makitananto daydiay a driver ti nalabbasit a kotse. Agasenyo, insursurko ti lakok nga ikan a nagrugit ti badok. Nalabbasit a kotse, kunam. Ket no nalabbasit ti lugan diay immay nangkita iti ilaklakok a lote dita asideg ti baybay. Ha? Apay nga ilakoyo ngay, Tatang? Saanyo koma nga ilako daydiay a lote. Igatangtayo koma iti bilog a pagkalap tapno makaadayoak met nga agkalap. Saan koma a, Tatang. Mayat a pagnegosioan daydiay no makaturposak. Adda kadi planom iti daydiay a lote? Adda, Tatang. Rumbeng a datayo ti agnumar iti daydiay a lote. Di saantayo ngaruden nga ilako. Sa pay nagwenakon, agsublidanto kano. Ibagayo lattan a nagbabawikayo. Sayang ngamin daydiay, Tatang. Ikagumaakto ti agpatakder idiay iti pagnegosioantayo. Apay a kasta ti itsuram? Kasla mariribukanka? Kaasi met diay babai a naparsiakan iti narugit a danum, Mama. Asino a babai? Ken apay a naparsiakam a kunam? Magmagna iti kalsada. Nakasusuon iti bigao. Idi lumabasak, diak nakapagpreno. Isu a naparsiakan iti narugit a danum. Dayta ketdin ti pakariribukam? Babai laeng a nakasusuon iti bigao. Kayatko koma ti agsorry kenkuana. Ngem dinak pinalubosan ni Papa. Apay koma ngamin a sardengam? Basolna, ta apay a bimmatog iti ayan ti narugit a danum? Mayat kadi met laeng ti lokasion ti lote a napananyo? Mayat idiay, ta matan-awan ti baybay. Mabalin a pagbalinen a tourist spot. No adu ti mapan idiay, mayat no adda restaurant ken hotel. Dayta ti planok. Sigurado nga adu manen ti kuarta a makolekta. Awan mintis. Inta man ngarud gatangen ti lote. Sa pay nalaka a kunam ti panangilakoda. Madlaw nga awan ammo ti lakay. Milyon koma ti gatadta idiay. Ngem, nababa a presio ti imbagana. Sa pay nalawa daydiay a lote. Ignorante ngarud no kasta. Amangan no tawidna daydiay a daga. La ketdi. Kasano koma a makagatang iti kasdiay a kalawa a daga? Ket mangalap kano laeng. Igatangna kano iti bilog ken makina a pagkalap ti paglakuanna. Nanang, innak idiay pagadalan. Adda inkabilko a danum iti termos no kayatyo ti agkape. Adda met tinapay idiay. Ayan ti agasko, anakko? Ikabilko ditoy lamiseta iti asideg ti katreyo, Nanang. Adda met nakabote a danum a pagtumaryo. Ay, agyamanak, anakko. Ay, wen gayam. Pakibagayonto ken ni Tatang a no umay ti gumatgatang iti lote, ibagayo ta ibabawida laengen. Saandan nga ilako. Kasano ti plano ni tatangmo a gumatang iti bilog ken makinana? Padasek laengen ti ag-loan, Nanang. Isunton ti igatangna iti bilog ken makina. Adda met sidadaan a tumulong idiay Department of Agriculture kadagiti mangngalap a kayatna ti gumatang iti bilog. Ay, nangngegko nga agpayso dayta a programa ti gobierno, anakko. Napan nageskuela ni Lloyd a dina innala ti kotsena. Diay kotsena ti aramatenta a mapan mangkita iti lote a gatangenta. Agsaganaka ngaruden ta mapantan. Amangan no adda pay makauna. Naglaka ti panangilakoda, ket mayat pay ti lokasionna. Kasta dagiti tao a nakurang ti ammona. Pakitaam la ida iti kuarta, agmulagatdan. Makitkitakon ti idudur-as ti negosiok idiay a paset. Igid ti baybay. Adda isla a matan-awan iti asideg, ken batbato nga agduduma ti sukogna. Magagaranak a makakita iti ibagbagam a lote. Masiguradok a magustuam idiay. Buya laeng iti asideg. Ay na, makaay-ayo. Pasensiakayon, sir. Ngem saan a kayat nga ilako ti anakko ti lote. Ania? Kunam idi nga ilakom, ita, ibabawim? Kastakayon sa a mamirmiraot. Awan ti napudno a saoyo. Ay, ladingitek, sir. Kuna ngamin diay anakko nga isun ti agiremedio iti igatangko iti bilog ken makina a pagkalap. Naturturay kadi ti anakmo ngem iti sika? Awan kadi maiturayam? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agsursuro ni Lloyd nga agmaneho, ket napadalananna ti adu a danum iti lasong-lasong a kalsada. Naparsiakan ngarud iti narugit a danum ni Emmy nga agisursursor iti ikan iti igid ti kalsada. Nakita ni Emmy ti plate number ti lugan. Nasuron ngarud daytoy, ngem awan maaramidanna, ta pimmanaw met laeng ti nasao a lugan. Idi mapan koma bayadan ni Rod ti lote ni Lakay Macario, nasuron daytoy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ladingitek, sir. Kuna ngamin diay anakko nga isun ti mangiremedio iti paggatangko iti bilog ken makina a pagkalap. Naturturay kadi ti anakmo ngem sika? Awan kadi ti maiturayam? Ti anakko ngamin ti mangtawid iti nasao a lote, madam. Adda gayam planona, ngem dina met ngamin imbagbaga kaniak. Kasaritakto dayta anakmo. Ay. Imposible a dina kayat no pakitaak iti rineppet a kuarta. Ladingitek, ngem dayta ngamin ti bilinna, madam, sir. Dina kayat a mailako ti lote. Binanbannognakami laeng. Ha! Naturturay ket dayta nga anak laeng. Sika koma nga ama ti agdesision, saan ket nga isu. Ladingitek a talaga, sir, madam. Diak met ngamin ammo nga adda plano ti anakko iti daydiay a lote. Nakitam kadi ti ibagbaga daydiay a lakay nga anakna? Awan met ti nakitak idi napankami ken ni Lloyd. Sinalbag dagidiay a mamirmiraot. Dida ammo ti sasawenda. Makapasuronda. Ay, ubaw a namnama. Mayat koma nga pangipatakderan iti pasdek a pagnegosioan. Padasemto a mapan rengrengen ida. Pakitaam ida iti adu a kuarta. Diak la ngamin dinamag no ayan ti ibagbagana nga anakna. Amangan no napan nagkalap. No mangngalap laeng, apay koma a dina awaten ti kuarta? Masiguradok a saan a nakakitkita daydiay iti rineppet a kuarta. Talaga a sayang daydiay a lote. Uray siak ket kayatko la unay ti lokasionna. Napintas a kitaen ti aglawlaw. Ay, mabalin pay ti agpaabang iti bangka a pagluganan ti tao a mapan agpasiar iti isla a batbato iti aglawlaw. Ay, talaga a sayang. Naangen ti panawen. Sigurado nga awan manen makalapan da Tatang no kastoy a nadawel ti baybay. Addata pay la ditoy pagadalan. Ngem sabali ti adda dita panunotmo. Dandani ngaminen ti eksamentayo, saan kadi? Isu ngarud nga ipasnekmo pay ditoy pagadalan. Diay lattan ilakom ti kanayon nga adda dita panunotmo. No saanta a makabayad, saan kadi a saanta met a makaeksamen? Dayta ti parikutko. Sabagay. Saanta pay a nakabayad nga agpayso. Dayta ngarud ti pagdandanagak. Apay, awan kadi ti sabali a pangalaam iti pagbayadmo? Adda met ketdi iduldulinko a para iti masakbayak. Adda ngamin planok. Sayang met no maguyodko daydiay. Adda ngamin nakaisangраtanna daydiay. Panagkunak, adu ti urnongmo, ta saanka met a gastadora. Adda kadi pay agasyo, Nanang? Adda pay met, anakko. Ibagakto laeng no maipus. Dikayto met ngamin ibaga a dagus. Sapay no marigatankayo nga aganges, makapadanagkayo. Ay, ladingitek ti kastoy a napasamak kaniak, anakko. Diak la ngaruden makatulong. Pagproblemaandak pay. Saanyo met a nagayatan dayta a napasamak, Nanang. Saandakayo a mabalin a baybay-an. Imbag la ketdin, anakko, ta nasingpetka nga anak. Rumbeng laeng, a siak ti mangasikaso kadakayo, Nanang. Kasano kadi a naammuam a lako daydiay a lote? Ngem saan met gayam? Limmabas ti luganmi naminsan kadagiti kakaduak ta adda ginagarami. Ket nakitak a nakapaskil ti lot for sale. Ubing sa met la gayam ti nangipaskil. Ha! Masuronak. Nagsaritakami naminsan iti lakay. Dinamagko no akinkukua. Ta isu ket ngarud ti adda idiay. No idi koma pay a binayadam, di awan koman ti parikut ita. Diak met ngarud ammo a kasdiay dagidiay a mamirmiraot. Buwisit dagidiay. Ay, nagsayang la ketdin daydiay. No koma inlakoda daydiay a lote. Adda pangrukianda. O, ti saanda laeng nga agkalkalap. Dida ammo nga aramaten ti sangkabassit nga utekda. Wen ngarud, ha! Awan pay panunotda. Ti laeng aglangsot ti ammoda. Pinagnamnamada ti tao. Awan kadi ti nakalapanyo, Tatang? Adda nakauna a dakkel a bilog a pagkalap, anak. Di awan ngarud ti ilakok ita? Bay-am, padasenmi ti tumapaog no pumanaw dagiti dadakkel a bilog. No awan ilakok, innak la ngaruden agangkat iti kankanen nga isursurko nga ilako, Tatang. Iti koma a dayaw ti pagkalapan dagita dadakkel a bilog, ta kaasikami met a babassit ti bilogna. Awan maaramidantayo, Tatang. Awan met gawaytayo, tapno kiddawentayo kadakuada a saanda nga agkalap ditoy. Ay, agawidta ngaruden, anak. Wen man, Tatang, innak laengen agangkat iti kankanen, ta isun ti ilakok. Bareng saandak pay a naunaan dagiti agisursursor iti kankanen. Ania dayta lakom? Saan met nga ikan? Awan ngamin ti nakalapan ni Tatang. Kankanen dagitoy. Ni, adda sumungad a nalabbasit a lugan. Ay, agpaigidka! Umayen dita ayanmo! Ay! Ay, sus! Ay, nasagiden ti bigaok ket naiwaris ti lakok. Impilitnanto met latta nga inlabas, uray nailet ti kalsada. Awan met ngarud paglisiak. Ay, simmardeng ti lugan iti asideg. Ay, adda rummuar a lalaki. Ha? Ay, nagtaersika! Uray man nataer no bastos met. Dayta manen a lugan diay nangparsiak kaniak iti narugit a danum. Ita, inwarisna manen ti lakok. Miss, sorry ha. Saanko nga inggagara. Hoy! Gapu kadi ta dikotseka, isu a dinakami ipirpirit? Ammom kadi no mano ti puonak dita a kankanen? Ita, naiwaris? Bayadam! Bayadam! Kua, awan iggemko ita a kuarta, miss. Adtoy ti address ko. Umayka idiay balay. Ta bayadak idiay. Rumbeng laeng! Matapobreka! Bayadak, miss. Basta umayka dita address a nailannad iti dayta a papel. Sige, ay. Ta agdardarasak. Pimmanawen ti kotse. Madlaw a nasingpet diay lalaki. Ay, nagtaersika. Ania a nasingpet? Isu ti nangparsiak kaniak iti narugit a danum. Ita, inwarisna manen ti lako. Kunana met a dina inggagara. Lamindua a dina inggagara? Mapanak idiay balayda, ta singirek iti nangina. Ita kadi ti ipapanmo? Ania pay koma? Kasapulak ti kuarta. Narugiten ti lako, ta naiwaris ket ngarud iti ayan ti narugit a danum. Ay, no saan koma a loko daydiay a lalaki. Ay, kayatmo ta sumurotak kenka? Kitaek man no kasano a singirem diay lalaki. Sumurotka kaniak? Sige, umayka ngarud, tapno adda kadua. O sige, inta ngaruden rumaut iti balay ti baknang. Saan a gapu ta baknangda, ket ilupit-lupitda laengen ti pobre a kas kadata. Amalia, no malpasmo ti daldalusam ditoy uneg, inka met dalusan idiay ruar. Idiay la unay asideg ti gate. Ay, saan kadi pay a dinalusan ti hardinero, madam? Ania a hardinero? Ket nagpakada a nagawid, ngem di pay nagsubli. Ay, kunak no nagsublin, madam. Kurangka iti obserbasion. Dimo makita ti awan ken adda. Ay, ipampamaysak ngamin ti trabahok, madam. Ala, inka ket agdalused. Awanen ti adu pay a diskusion. Wen, madam. Matungpal. Sige, mapanakon. Uy, daytoyen ti address a sapsapulenta. Block 9, Diego Silang Street. Singirek iti nangina daydiay a lalaki gapu iti panangperwisiona kaniak. Ay, ne, adda babai nga agsagsagad iti uneg ti gate. Ay, katulong siguro. Agdamagak man. Manang! Mabalin kadi ti agdamag? Ania kadi daydiay, babbalasang? Adda kadi baro a bastos nga agnanaed dita dakkel a balay? Baro a bastos? Ay, adda baro ditoy ngem saan a bastos. Ni Sir Lloyd, ngem nasingpet met. Ti kadi mangimanmaneho iti nalabasit a kotse, manang? Agsursuro pay nga agmaneho ni Sir Lloyd, ading. Isu kadi ti masapulmo? Masapulko ti bayadna iti inwarisna a lakok, manang. Imbagana ngamin a ditoy nga address ti pangalak iti bayadna. Ngem, awan pay met ni Sir, ading. Awan kadi ti kabalayna a mabalin a mangbayad iti utangna, manang? Mataktakak met la unayen a, no iti sabali manen nga aldaw ti yumayko. Aguray, ta innak man ibaga ken ni Madam no kayatnakayo a sangoan. Lakay, ania ngay ti napan inlako ni Emmy no awan ti nakalapam a kunam? Nagangkat iti kankanaen, isu ti napanna inlako. Ay, piiman met ti anakko. No saan nga ikan ti lakona, kankanen ti mapanunotna. Ay, bareng a no makaturpos, tapno saanen nga agisursor iti ikan ken kankanen. Nasaet met ketdi ti anakta, lakay. Nasingpet ken nagaget. Dayta met ti pagyamyamanak iti Apo, ta naanus ti anakta. Saan kadi nga imbaonka nga agdalus idiay ruar? Ngem apay nga addaka ditoy? Adda babai nga agsingsingir iti utang kano ni Sir Lloyd. Addada iti ruar ti gate. Pastrekek kadi ida, madam? Ania? Kasano koma a nakautang ti anakko? Dayta met ti kunada, madam. Adda inted ni Sir Lloyd nga address kenkuana. Disente kadi a tao? Amangan no scammer a mamirmiraot? Saan met a disente, madam. Pastrekek kadi ta kasaoyo? Saanka nga agpastrek iti pagduaduaan a tao. Umayak ta kasaritak ti ibagbagam. Umunaak ngaruden, madam. Ibagak nga umaykayon. Kasano koma a nakautag ti anakko kenka, babai? Naka-apron-ka pay. Idinto ta saan a kusina toy naturongmo. Uray awaganyo diay anakyo, madam. Dinalapusna ti sangabigao a lakok, isu a naiwaris. Nasken a bayadanna, ta dakkel met ti puonak idiay a lakok. Ha! Bigao laeng? Dayta ti immayam ditoy balaymi? Agawidkan, mamirmiraot! Sige, agawidak, madam. Ngem mapanak iti ayan ti kapitanmi. Ket ibagayo iti anakyo nga agsangokami iti ayan ni kapitan. Natangsitka a marigrigat. Ha! Mabiit laeng ta awagak ti anakko. Hello, Lloyd. Adda kadi utangmo iti maysa nga aglaklako a babai? Immay kadin dita balay, Mama? Bayadanyo koma. Basolko ngamin. Dinalapusko ti lakona. Awan cash nga intugotko. Isu nga imbagak nga umayna alaen dita balay. Saanko koman a bayadan. Ngem kunana ketdin nga agsangokayo kano iti kapitan? Kaasi met ngamin, Mama. Isu nga itedyo koma lattan no mano ti ibagana. No maminsan, alwadam ti tigtignaymo tapno saanak a mairamraman. O sige, bayadak man laengen. Ipakitak ditoy a babai a saanak a poor. Ha! Bassit la siguro a gatad ti immayam ditoy balaymi, sika babai. 3,000 amin, madam. Ha! Dayta laeng a gatad ti ibagam a pakisangoan ti anakko iti kapitan? No saanyo a bayadan ita, madam, kapilitan a kasta ti mapasamak. Itedko kenkan tapno mapnekka. Ibarsakkon dita ayanmo ti kuarta. Pidutam! Ya! Ha? Saanko koma a pidutan, madam. Ngem talaga ngamin a masapulko daytoy a kuarta. Ken saanko met a dinawat kadakayo. Inton maminsan, bagbagaanyo diay bastos nga anakyo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta awan intugot ni Lloyd a cash, intedna ken ni Amy ti address-na tapno idiayna a mapan alaen ti bayad ti nawaris a lakona. Napan ngarud da Amy ken Gemma iti nasao nga address, ngem ti ina ti baro ti nakasaritada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanko koma a pidutan. Ngem kasapulak daytoy a kuarta, madam. Ken saanko met a dinawat kadakayo. Inton maminsan, bagbagaanyo diay bastos nga anakyo. Saan a bastos ti anakko, sika a mamirmiraot! Damagenyo iti anakyo no ania ti atrasona kaniak, madam. Ngem, awan panawenko iti matapobre a tao. Mapankamin. Awanan modo a mamirmiraot, bastos! Narespetoak kadagiti tao nga ammona a respetuen ti padana a tao, madam. Ngem no dina ammo ti rumispeto, sabalin a saritaan dayta. Nakapanawdan, madam? Ania ngata ti napasamak? Kasaritak ni Lloyd apaman a sumangpet. Ha! Imtuodek no ania ti napasamak. Diak kayat ti kinabastos daydiay a babai. Nadayaw pay met idi siak ti kasasaona, madam. Dimo man isakit daydiay padam a mamirmiraot? Dakayo ngamin ti agbagay nga agsarita Ta agpadakayo iti kasasaad iti biag. Madam. Saan ketdin? Mamirmiraot daydiay a babai. Itsura laengen ti kawesna ket awan maipannakkelna. Ha! Pagkunaanyo met, madam? Dimo kadi nakita a napimpintas pay ti trapo ngem ti kawesna? Nabiitka met a naglako, anakko. Ay, adda nangdalapos iti lakok, nanang. Isu a naiwaris. Di sayang ti lakom no naiwaris. Pinabayadak a iti nangdalapos, nanang. Apay ngarud a kasta ti itsuram? Kasla adda gura kadagiti matam. Baknang ti nakadalapos, nanang. Inted diay nakadalapos ti address-na. Idiayko a napan innala ti bayad ti inwarisna a lako. Adda kadi madi a napasamak? Isu a madi ti diarmo, anakko. Matapobre ngamin ti ina ti nakadalapos, nanang. Mamirmiraotak kano, ta diay la kano 3,000 ti napnapanak idiay balayda. Impuruakna ketdin iti sangok ti kuarta. Ay, bastos a ngarud no kasta. Agpadada iti anakna a bastos, nanang. Ngem ikarik, artapakto dagidi a tattao. Tatang, agrubbuatkayo. Napatgan ti loan-ko. Ti paggatangyo iti dakdakkel a bilog ken makina nga usarenyo nga agkalap. Ha? Pudno kadi, anak? Makaadayokamin a mapan agkalap? Wen, Tatang. Ngem, masapul nga agbayadtayo met a dagus, no la ket adda makalapanyo. Tapno malpas a dagus a mabayadan ti loan-tayo. Wen, anak. Basbassit ti mabayadan no makabayadtayo a dagus. Wen, Tatang. Ket inton makabayadtayo, mangrugitayon nga agurnong para iti arapaapko iti lote. Patakderantayo iti pagnegosioan. Wen, anak, dika pay la nakaturpos ngem addan planom. Wen, Tatang. Saan a bale, ta dandaniak metten agturpos. Ala, inta ngaruden alaen ti loan-mo. Imbag ta addakan. Agsaritata iti nalapat. Ania kadi ti pagsaritaantayo, Mama? Kasano a naaddaanka iti utang iti maysa a nababa a klase ti tao? Bastos pay? Mama, kaasi met ti aglaklako. Nadalaposko ti lakona. Diak nakontrol ti lugan. Ania koma ti basolmo? Apay a di nagpaigid? Nagpaigid, Mama. Ngem diak nakabig a dagus ti manibela. Isu a nasagidko ti bigaona. Diay la ket 3,000 ti nangbastosanna kaniak idi impuruakko iti sangoananna ti kuarta? Apay ngamin nga impuruakyo ti kuarta, Mama? Inyawatyo koma a nasayaat, a. Ha! Saanko a kalibel daydiay a tao. Impuruakko ta diak kayat a kalangen ti kasdiay a klase ti tao. Manang, nakitam kadi diay babai a nagbayadan ni Mama? Ay, wen, sir. Idi damo ket saan a kayat a bayadan ni Mamam. Ket, ania ti kuna diay babai? Imbagana nga agkitakayo iti kapitanda. Impuruak ni Mamam ti kuarta iti sangoananna. Ay, unay la ketdin ni Mama. Kuna met diay babai a saanna koma kano a piduten, ngem nagbannoganna kano ti kuarta. Dina kano met dinawat kadakayo, sir. Napintas kadi diay babai, Manang? Ay, wen, sir. Napintas met a babai. Nangruna no maayusan daydiay. Adu pay laeng ti atiwenna, a. Limpio pay la ngarud ti panagkitak, a, Manang. Uray dakayo, ket kunayo met a napintas. Ah? Ay, sabalin sa met daytan, sir. Mayat itan ti pagkalapyo, Tatang. Adda pay tallo a kaduayo a mangiguyod iti iket no kas pangarigan. Bareng makasuertekami, anakko. Umayakto sumabat ditoy no namnamaek a sumangladkayon, Tatang. Sapay koma, ta saan a sayang ti umaymo isasabat, anak. Saan met siguro, Tatang. Ikararagtayo a makatumpongkayo koma iti pangan ti ikan. Ay na, magdilang anghelka koma a kuna ti Tagalog. O, sige ngaruden, Tatang. tumapogkayo, ta agawidak metten. Awan kadua ni Nanang idiay balay. Ala, kaduamto dagiti inna dagiti kakaduak a tumapog a sumabat, ha? Wen, Tatang, agtutulagkaminto no ania nga oraskami nga umay sumabat. Adda met la kadi naawisyo a kadua ni tatangmo nga agkalap babaen iti kabarbaro a bilog, anakko? Talloda, Nanang. Bareng makasuerteda. Damo pay met ngarud nga itatapogda babaen iti baro a bilog. Wen a koma, tapno mabayadan a dagus ti loan-mo. Wen ngarud, Nanang. No la ket mabayadantayon ti loan, agurnongtayon ti pagpatakdertayo iti pasdek iti lote nga ilako koma ni Tatang. Umdas ngata ti makalapan ni tatangmo a pagpaaramid iti ibagbagam, anakko. Makaurnongtayonto met laeng, Nanang. Inton makaturposak, isunto ti unaek a proyekto. Ikarkararagko ti panagballigim, anak. Ken saan pay a dakkel ti ipatakderko, Nanang. Padakkelekto no naballiginton ti negosio. Uray inayonmonto ti kadaanan nga alahasko. Tapno mairugim apaman nga agturposka. Ha? Adda kadaanan nga alahasyo, Nanang? Adda, anakko. Induldulinko ta sayang no mapukaw. Gapu ta mayat ti pangaramatam, iruarkon. Nangina la ketdi daydiay nga alahas, anakko. Sadino kadi ti planom a pagtrabahuan no agturposta iti Hotel and Restaurant Management a kursota? Planok ti agipatakder iti bassit a restaurant ken lodging inn iti igid ti baybay. Ania? Uy, dakkel ti puonan a masapul iti kasta a negosio, gayyem. Idi pay laeng, inrugikon ti nagurnong. Uray maysaak laeng a vendor, kayatko met a ti lumung-aw. Saan a bale, ta ammo met ni Tatang ti agkarpintero, ta sigud ket ngarud a karpintero. Nagngato gayam ti arapaapmo, gayyem. Kakaisuna a saan a mabayadan ti arapaap. Sabagay, ita la a naammuak dayta nga arapaapmo, a. Kunak la ketdin no agabroad-ka. Kaykayatko ti agtrabaho ditoy, ngem ti agabroad gayyem. No saanak a makaabroad, alaennak man ngarud kas empleadomto. Sika ti kaunaan nga alaek no agballiginto ti planok, gayyem. Dandanika nagturpos iti kursom nga HRM. Sikanto ti mangimaton iti maysa a hoteltayo. Wen, Papa. Agtrainingak pay tapno sigurado. Rumbeng laeng. Adda mangtrain kenka tapno makasursuroka a dagus. Sayang ti planoyo a mangipatakder iti sabali a pasdek iti asideg ti baybay. Saanmon nga ipalagip daydiay, ta masuronak laeng. Agingga ita, bakante pay laeng daydiay a lote. Ay, nalpas koman ti proyektok idiay no inlakoda kaniak. Ala, bay-anyo daytan, Papa. Awan gayam. Maymaysa kano a hotel ti pag-OJT-anmi, Papa. Idiay kadakkelan a hotel. Idiay koma hoteltayo a ti pag-OJT-am. Sumurotak lattan iti ibaga ti profesormi. Kiddawem ngarud iti profesormo nga iti hoteltayo ti pag-OJT-an ti dadduma. Saanen, Papa. Adda koneksion ti pagadalan iti dakkel a hotel. Adda kano met kakaduatayo nga ag-OJT iti dakkel a hotel nga agtaud iti sabali a pagadalan. Mayat koma a no sabali met ti orasda, ta sabali met kadatayo. Ay, saan a maliklikan nga adda kagiddantayo a sabali a pagadalan. Sabali met siguro a floor ti pagyananda. Alangan met nga aglalaoktayo. Sabagay. Ay, adutayon sa met nga ag-on-job training. Agduduma a departamento ti pagtrabahuantayo. Wen met ketdi, friend. Satayto agsisinnukat iti departamento. Sigurado la ketdi nga adda makalangentayo nga aggapu iti sabali a pagadalan. Isu ngarud ti ibagbagak, gayyem. Ngamin, dakkel a hotel diay papanantayo. Nasuerte met dayta ginatangyo a bilog, ta kanayon nga adu ti makalapanyo, lakay. Isu ngarud, baket. Isuna laeng, ta saan a masango diay anaktan ti agilako, ta madama ti OJT-na. Imbag a ta nasingpet met ti tinulaganna a buyer nga umay mangala iti makalapanyo. Nabayag kano a sukina daydiay. Dakkel ti puestona idiay tiendaan. Kabarbaro siguro a buyer, ta saanko met nga am-ammo. Iti sabali a palengke ti paglaklakuanna, baket. Ah, isu met la gayam a saanko nga am-ammo, lakay. Saan a nagkammali ti anakta a nag-loan, ta nakabayadtayo met a dagus. Nawadwad met a kanayon ti makalapanyo, ta makaadayokayon nga agkalap. Mayat nga agpayso no dakdakkel a bilog a di makina ti maaramat a pagkalap. Masuronak. Ta apay nga iti sabali a hotel pay ti pag-OJT-am? Isu ti kayat ti pagadalan, Papa. Kabagian ti profesor ti akinkukua iti nasao a hotel. Imbagam koma nga adda hoteltayo. Saanen, Papa. Idiay met ti pag-OJT-an ti amin a kakaduak. Peste ketdi dagita tattao. Adda ngarud hoteltayo. Ania ngarud ngay, Papa? Isu met ti bilin. Sumurotak lattan tapno nangato ti gradok nga itedda. Saan a bale, ta no makaturposak, idiay met laeng hoteltayo ti pagtrabahoak. Ay na, nagpintaska metten iti dayta nga unipormem ken make-up-mo, gayyem. Slight laeng met ti make-up-ko. Tapno presentable met a sumango iti manager ti dakkel a hotel. Ay na, nagpintaska talaga, gayyem. Sika met. Uray sika, gayyem. Ala, mapantan iti ayan ti elevator. Iti pay maikanem a kadsaaran ti pagdutianta. O sige, inta ngaruden. Urayenta pay a manglukat. Sige. Ala, umunegtan. Ay, gayyem, makitam kadi ti lalaki nga umuneg iti elevator? Ha? Ti bastos a lalaki? Kaduata ditoy uneg ti elevator? Ha? Ha? Apay a nagiddep ti silaw iti elevator? Ay, nagsipnget! Awan kadi ti kuriente? Ay, nagsipnget met tay na. Oh, adda ita. Insilawko ti cellphone-ko. Don't panic. Adda la ketdi generator ti hotel. Sika? Ti lalaki a bas... Saan a bas ti naganko. Siak ni Lloyd. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan. Saanko nga inggagara ti napasamak idi idiay kalsada. Agsursuroak pay la ngamin idi nga agmaneho. Ay, ay na! Ay, adda ita, nagsilaw manen ti elevator! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, addan dakkel a bilog a pagkalap ni Lakay Macario, ket adu ngarud a kanayon ti makalapanda, isu a nakabayadda a dagus iti loan-da. Idi nadanon ti panag-OJT da Emmy ken Gemma, Nagraranada kada Lloyd iti elevator ti dakkel a hotel. Ta idiay met nga ag-OJT ti baro. Kellaat ngarud a nag-brown out. Simmipnget iti uneg ti elevator. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sika? Ti lalaki a Bas? Saan a Bas ti naganko. Siak ni Lloyd. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan, ha? Saanko nga inggagara ti napasamak idi idiay kalsada. Agsursuroak ngamin idi nga agmaneho. Ay, adda ita, nagsilaw manen ti elevator. Agyamanak. Kunak no mabayag itayan nga ag-brown out. Oh, naglukaten ti elevator. Ditoyak maikalima a kadsaaran. Dakayo? Iti sixth floor. Sige ngarud. Agkikitatayo manen. Sige, rumarakon. Sige. Ay na. Napanen ti nataer a bastos. Ay, este, nasingpet. Uy, agsursuro met piman nga agmaneho, sika? Ay, saan kadi a nataer ti loko? Ha? Ay, diak ammo kenka. Uy, uray ka la limmabbasit, gayyem. Agtalnaka man dita. Oh, naglukaten ti elevator. Rumuartan. Adda man makitak a nagbaliwan ti tigtignaymo, sir. Ha? Ania koma ti nagbaliwanna, manang? Pasaray makitak a nasarantaka. Inton kuan, umisisemka nga agmaymaysa. Inton no mapanka idiay dakkel a hotel, nagsapaka. Kasla inspiradoka a kanayon. Saan met, manang. Ania a saan? Am-ammokan, sir. Siak ti nangaw-awir kenka manipud ubingka. Ammokon ti kababalinmo. Manang, mangngegda kada papa ken mama. Ammom metten ti ugalida. Manipud ubingka, sinursuroanka a saan a mangtagibassit iti padam a tao, sir. Isu a dayta ti indakkelmo a nasayaat a kababalin. Adu ngamin ti kaadalak a marigrigat, ngem nasayaatda a gagayyem, manang. Napinget met nga agarem kenka diay maysa a kaadalanta, friend. Saanmo kadi pay a sungbatan? Inkarik iti bagik a palpasek pay ti planok sakbay a makiayan-ayatak. Makauray ti lalaki iti biagko. Sabagay. Gayyem, patuloyem kadi ti planom nga agpatakder iti pasdek apaman nga agturpostayo? Isu ti kaunaan a proyektok. Inkarik a saanak nga agbalin nga agnanayon a vendor laeng, nga ikuskuspil ti adda mabalinna iti biag. Ngem, nadur-askayon manipud dakkelen ti pagkalap da tatangmo. Adda payen buyeryo. Saanen a sika ti mapan aglaklako idiay tiendaan. Wen a, ta addata metten ditoy hotel. Apaman nga agturposta, irugikton ti proyektok. Ay, masiribka a talaga, gayyem. Ta idi pay la gayam a rinugiam ti nagurnong. Manon a tawen nga urnongmo ti pagpuonam? Diak ammo. Ngem, adda kano inayon ni Nanang. Nabayagen nga induldulinna. Tawidna kano iti daydi Lola. Apay a kumapkapsut metten ti hotel ken restaurant? Manipud adda impatakder ti kakompetensiak iti negosio, ad-adu metten ti mapmapan iti hotelna. Ta maymayat ti lokasion ti hotelna. Asideg iti mall ken iti sentro ti siudad. Sinalbag ngamin daydiay a tao. Pinerdina ti negosiota. Masapul nga agbawasak iti trabahador. Kumapsut a talaga ti parokianotayon. Kapilitan a kasta. Awan pagsueldo iti adu nga empleado. Oh, diak maawat daytoy. Kumapsut ti negosiok. Ania ita ti aramidenta? Mariribukanak ngarud. Kimmapsut ti negosio, ta bimmassit ti parokiano. Kablaawanka, anakko. Dimtengen ti tagtagiuraytayo, ti panagturposmo. Balligitayo amin daytoy, Tatang. Ket ita ta nalpasakon, mairugi metten ti plano. Sidadaanak a mangtulong kenka, anakko. Agyamanak unay, Tatang. Ngem ti panagkalapyo pay ti ipamaysayo. Kanayon ngamin nga adu ti makalapanyo kadagiti matangtangdanan a kadkaduayo a mangngalap. Kabaelam ngarud, anak? Wen, Tatang. Bantayak laeng met dagiti agaramid iti pasdek. Sabagay, nalaingka met ketdi, anakko. Ngem sapay koma ta saanka a tumboy. Kasla lakienka ngamin iti tigtignaymo. Dakayo a talaga. Babai toy anakyo, Tatang. Ngem saanko pay ngamin a masango ti makiayan-ayat, ta adu pay ti plano. Nagbiit pakder ti pasdekmo, gayyem. Ay, dandanikan agakop iti pirak. Na, unay ket ti agakop iti piraken, gayyem. Sika ngay, awan kadi pay nasarakam a trabaho? Adun ti nag-applyak, ngem awan met ti bakante a trabaho. Ay na, malpas koman ti proyektom tapno makatrabahoakon. Sumagmamano laengen a bulan, malpaston. Ken ammom, adda payen babassit a bilog a pagluganan dagiti mayat nga agpasiar iti babassit nga isla iti aglawlaw. Ay na, sigurado la ketdi nga adu ti umay a turista ditoy. Dayta met ti kuna ti kaaduan. Imbag la ketdin ta saan nga nailako ni Tatang daytoy a lote. Ay na gayyem. Masirsirmatak nga agbalinkanto a milyonaryo. Ha? Nalabes sa metten dayta, gayyem. Lloyd, kumusta ti hotel? Adda kadi met laeng parokiano ita a lawas? Bassit, Papa. Kasano no madanon ti panagsueldo? Awan ti umanay a pangsueldo kadagiti empleado. Apay ngata nga agmalmalas ti negosiok ita a tawen? Asino ngata ti malas? Gapu siguro ta addan kakompetensiatayo, Papa. Ay, peste ketdi dayta a kakompetensia. Di pay la pumanaw ditoy lugartayo. Buisit! Saan ngata a maymayat no ilaklakatayo ti bayad ti serbisiotayo? Tapno umadu manen ti umay a parokianotayo, Papa? Ay, ad-addan a. Dimo pay ammo nga aramaten ti utangmo. Saan kadi a kaykayat ti tao ti nalaklaka, ngem ti nangina, Papa? Ay, baliktad ti ammom. Ania pay ti masapulam ngay no nalaka ti singirmo? Lugi negosio a. Papa, panagkunak, ad-adu ti umay a parokiano no nalaka ti presio. No nalaka, dagiti mamirmiraot ti umay. Ania ngay ti maalam kadakuada? Panagkitak ket sumarsarantakan, baket. Wen, lakay, kabagayak sa ti kabarbaro a doktorko. Sinukatanna ti dadduma nga agasko. Ta saanko kano a kabagayan ti sigud nga agasko. Mayat ti bitamina nga intedna. Ay, nasayaat ngarud a no kasta. Makagin-awaka met. Wen, lakay. Imbag la ketdin ta pinadas ni Amy ti sabali a doktor a nangipa-check-upanna kaniak. Idi pay la koma ania? Wen koma ngarud, ken kinaasiannak siguro ni Apo, gapu iti kanayonko a panagkiddaw a sumayaat koma met ti kasasaadko. Dakkel a talaga ti maitulong ti napasnek a panagkararag. Pudno ta kunam, lakay. Basta napasnekka nga agkiddaw, dinaka baybay-an ti Apo. Awan met ti parokiano, Lloyd. Ken sika payen ti adda ditoy front desk? Nag-resign ti front desk officer, Papa. Napan kano iti sabali a hotel. Oh, diaske ketdi. Masuronak iti dayta a hotel. Karkaritennak dayta a hotel. Dayta pusoyo, Papa. Awan ti maaramidantayo. Ay, saanko a maawat a mabankrupt ti negosiok. Makabawitayonto met laeng, Papa. Ita pay nga agpapanaw ti empleado. Awan pay ti umay a parokiano. Addanto siguro, Papa. Ay, nalakay. Nalpasen ti pasdek ti anakta. Kasla tagtagainep ti amin. Diak la impagarup a maaddaantayo iti kastoy a pasdek. Pagbalinen kano ti anakta a lodging inn ken restaurant. Nalaing a talaga ti anakta, uray babai. Adda pay babassit a bilog a paabanganna kadagiti mayat nga agabang. Adu la ketdi ti mayat nga agpasiar iti nadumaduma a babassit nga isla. Ken adu la ketdi ti mairanaw gapu iti daytoy a proyekto ni Emmy. Adu ti matulonganna nga agbalin nga empleado. Uray saan nga agbalin a milionario, no la ketdi adu ti matulonganna. Dayta ti napateg, baket, ti makatulong iti pada a tao. Saanko a sayangen ti alahas nga inlakok, ta makatulongtayo, lakay. Apay kadi a nalidayka, sir? Ay, masdaawak no apay nga awan metten ti umay a parokiano iti negosio ni Papa, Manang. Talaga kadi nga awanen ti umay, sir? Awan ngarud, Manang. Ita pay, ta siakon ti mangimanmanehar. Awan basolmo, sir. Nairana laeng nga adda ngamin naibangon a kakompetensiayo iti asideg. Ania ngata ti aramidek? Aburido payen ni Papa. Dina maawat a nabankrupt ti negosiomi. Isu a kanayon a nabartek? Atapenna payen a siak kano ti malas, Manang. Ay, awan ti tao a malas, sir. Nairana laeng ti pasamak idi sika ti nangimanehar. Sakbay nga ilukattayo ti lodging inn inton Lunes, agiwarastayo pay kadagiti flyers tapno ammo ti tao a manglukaten ti lodging inn ken restaurant. Uray kadi dagiti babassit a bilog a paabangan, ket mairugi metten inton Lunes, gayam? Wen a, grand opening tayo inton Lunes. Inawagak metten dagiti dadduma a kaadalanta nga adda iti asideg. Isuda ti kaduata nga empleado iti lodging inn. Agiwarasda metten iti flyers. Wow! Sapay koma ta adu ti umay iti kaaldawan ti grand opening. Ay, sapay koma gayam. Manglukat ti restaurant, ti lodging inn, uray dagiti babassit a bilog a mangipasiar kadagiti kayatna ti agpasiar. Naggasatkan gayam. Asino ti makaibaga a ti sigud a vendor ket naaddaan iti kastoy a negosio? Sapay koma ta agballigitayo tapno adutayo a mairanod. Datayo nga agtrabaho iti nasao a negosio. Saanka a trabahador, gayam. Owner ken manager. Pairikepkon ti hotel ta lugi. Mapan iti sueldo laeng ti empleado. Ket ania ngaruden ti negosiotayo? Ilakok laengen ti hotel no adda mayat a gumatang. Agpatakdertayo iti sabali a lugar. Diay napintas ti lokasionna. Sadino koma? Awan met mayat nga aglako iti napintas a lokasion. Ay, dayta ti parikut. Tawen pay ti mabilang, sakbay a makabangontayo iti narpuog a negosio. Buisit ketdi. Nagmalasen a biag ti kastoy. Ita laeng a mapasamak daytoy. Malugi ti negosio. Addan sa met siding ti matugawan ti anakmo. Manipud isu ti nangimanehar, kastoyen ti napasamak. Nakarubbuatka met, iho. Papanam? Yantangay pairikep ni Papa ti hotel. Innak ag-apply iti kabarbaro a lodging inn iti igid ti baybay, Mama. Ania? Kayatmo ti agtrabaho iti maysa laeng a lodging inn? Adda nakaibaga kaniak a hiring da kano, Mama. Mayat kano ti lokasion ti nasao a lodging inn. Saan kadi a maymayat no iti dakkel a hotel ti pag-applyam? No mangngegda ti apelyidok, sigurado a didak alaen, ta nabankrupt ti hoteltayo, Mama. Sinalbag ngamin ti kastoy a kinamalastayo ita. Adda babai a nakatallikud iti lamisaan. Umasidegak, ta iyawatko kenkuana ti application letterko. Good morning, ma'am. Yes, ania ti masapul? Ha? Sika? Ha? Addaka ditoy, miss? Ania kadi ti masapulyo ditoy nanumo a lodging inn-ko? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inrugi ni Amy nga imbangon ti pasdek apaman a nakaturpos. Iti panaglabas ti aldaw, nalpas ti pasdek. Dandani manglukat ti lodging inn ken restaurant idi nagpaspasarak ni Lloyd a nag-apply iti lodging inn a dina ammo a kukua gayam ni Amy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Good morning, ma'am. Yes? Ania ti... Ha? Sika? Ha? Addaka ditoy, miss? Ania kadi ti masapulyo ditoy nanumo a lodging inn-ko? Lodging inn mo, kunam, miss? Apay a nasdaawka? Ken agurayka man. Biodata dayta iggemmo. Kua, miss. Dayta ti pudno. Mabalin kadi a makita? Ha? Maikariak kadi, miss? Agaplayak koma. Ngem awan metten ti bakante. No kayatmo la ketdi ti bakante a trabaho, di mabalin. Naudika ngamin a nag-apply. Uray ania a bakante ditan, miss. Awan ngamin masarakak iti kabisera. Paradalus laeng ti bakante. Utility man. Mabalinmo ti agsubli no kayatmo. Apay a kasta ti langam, iho? Sabali ti langam ita. Kaska la naabak iti sugal. Ni Mama met. Ammoyo met a saanak nga agsugsugal. Ania ngarud ti pagkaskastaam? Pinapuskolko ti rupak itay, Mama. Kasla marunawak iti bain. Ngem kapilitan a tinilmonko ti pride-ko. Diak maawatan ti ibagbagam. Ilawlawagmo. Malagipyo kadi ti babai a pinuruakanyo iti kuarta idi? Asino a babai ti dakdakamatem? Diay nadalapusko ti bigao a nagyanan ti lakona idi. Ha? Apay koma daydiay a bastos? Nagpadalapos kadi tapno umay napabayadan manen? Adun ti naiwarasmi a flyers, gayyem. Sapay koma, ta adu ti umay inton madanon ti panaglukattayo. Sapay koma, gayyem. Kitkitaek man ti biodata daytoy kabarbaro nga aplikante. Ha? Kitaek man met dayta biodata-na? Oh. Lloyd Del Monte? Saan kadi a Del Monte Hotel ti nangrikep a hotel dita kabisera? Wen ngarud, isu a masdaawak. Amangan no kabagianna laeng met. Apay nga umay ag-apply ditoy no amana ti akinkukua iti hotel? Mabalin. Ngem saanakon a nagdamag. Naasianak kenkuana itay, ta kasla ngamin kakaasi ti langana idi inyawatna ti biodata-na. Maasi wenno adda sabali a makagapu? Uy. Masdaawak. Apay nga umay ag-apply ket baknangda met? Diak man ammo. Ngem adda nakadamagak a nabankrupt kano ti Del Monte business. Adun ti nag-applyak, Mama. Ngem no maammoanda nga anakdak ti akinkukua iti nabankrupt a hotel, didak kayat. Addanto aldaw dagita a nangtagtagibassit kenka. Malagipyo kadi pay ti tinagibassityo nga aglaklako iti kankanen idi, Mama? Dimo man ipalagip kaniak daydiay a bastos. Saan a bastos. Isu laeng ti nangawat iti application letter ko, Mama. Ania koma ti bibiang daydiay a mamirmiraot? Kukuana ti nasao a lodging inn iti igid ti baybay. Igid ti baybay, kunam? Diay kadi gatangenmi koma ken ni papam? Napintas ti lokasion daydiay, Mama. Matan-awan ti bassit nga isla iti aglawlaw. Kukuatayo koma daydiay, no saan nga imbabaw iti anak ni Lakay Macario. Gayam, awatem kadi kas empleado ni nataer? No kayatna la ketdi ti paradanos, isu laeng met ti mabalin a trabaho para kenkuana. Naudi met ngamin a nag-apply. Ay, nagtaer a nagtaud iti baknang a pamilia. Agbalin a paradalus? Alangan met a pagdalusek dagiti inawatko iti trabaho nga inaplayanda. Ay, ngem, kabaelanna ngata? Amangan no saan nga agbayag. Padasenna a, no kabaelanna ti agtrabaho. Panagkunak ket dina kabaelan ti trabaho nga agdalus, gayyem. Utility man? Pasensia a. Isu laeng met gayam ti bakante a trabaho. Papanamon, sir? Nasapaka met ita. Ganadoka met. Ita ti panagsublik iti lodging inn a nag-applyak. Bareng awatendak iti trabaho idiay. Sayang met ngamin ti hotelyo. Awan met ngamin a kunam ti parokiano. Wen ngarud, manang. Ay, manager kadi ti trabahom idiay? Utility laeng ti bakante idiay, manang. Ania? Utility? Ay, saan a maibagay kenka dayta a trabaho? Manager koma a. Anusak, ta adda sabali a panggepko, manang. Tapno mayasidegak iti akinkukua ti lodging inn. Babai kadi ti akinkukua iti lodging inn? Wen, manang. Ti babai idi a dinalapusko ti bigaona. Ania? Ti babai a pinuruakan ni mamam iti kuarta? Good morning, ma'am. Adda kadi met laeng trabaho para kaniak? Oh, nasapaka met. Ngem ladingitek, ta utility man laeng ti adda a bakante. Okay laeng, ma'am. Kayatko ti agtrabaho ditoy. O, sige. Mabalinmo ngaruden ti mangrugi tapno nadalus ti lodging inn no aglukat inton Lunes. Agyamanak unay, ma'am. Mangrugiak ngaruden. Idiay gayam ti ayan dagiti alikamen nga aramatem, kas utility man. Agyamanak unay, ma'am. Innak ngaruden. Ay, imposible daytoy, gayyem. Janitor ti anak ti baknang. Awan mabalinko, gayyem. Isu laeng met ti bakante. Dinamagko no kayatna, ket kinayatna met. Sika met ti masabatko, Macario. Asino ti nangilakuam iti lote? Ay. Adda metten pasdek a naipatakder idi limmabasak. Kua, sir. Pasdek ti anakko daydiay. Kunana a padasenna kano met ti agnegosio. Nalaka aya met ti agnegosio no awan ti adal ken ammom? Nakaadal met ti anakko, sir. Ammona ti ar-aramidenna. Makita a, no agnanayon nga agballigi dayta a negosiona. Sapay koma, sir. Dandanin manglukat. Ad-adu koma ti kuartam no inlakom laengen kaniak daydiay a lote. Saan met ngarud a kayat ti anakko. Ita, addan lodging inn ken restaurantna idiay. Umaykayonto a inton manglukat, sir. Ta sipapanakkelka pay a mangyawis? Ta apay koma nga umayak? Nagbiit metten nga adu ti nagpa-advance booking iti lodging inn-tayo. Napunnon sa metten dagiti rooms, gayyem. Wen ngarud, kasano pay ngay dagiti kayatna ti agpa-reserve? No saan ida a ma-accommodate, amangan no madismayada. Damo pay laeng ket saanda a mapatgan. Madadaeltayo no kastoy. Damo pay laeng a panaglukat ket adun ti saan a mapatgan. Mabalin kadi ti makibiang, madam? Adda koma isingasingko no kayatyo. Ania ti maisingasingmo? Alaenyo amin nga agpa-reserve. Ngem ibagam nga iti annex ti pangipanam kadakuada. Annex? Sadino koma nga annex? Pagsaritaanta dayta iti nalapat, madam. Ita ta addan ditoy opisina. Ania ti kayatmo a sawen iti annex? Nangrikep ti hotelmi. No kayatyo a pagbalinen nga annex, paikkatko ti naganna a Del Monte Hotel. Ta ikabilta a lodging inn annex. Ilakom kadi ti hotelmo? No awan pay pagbayadyo, pagtulaganta ti share. Adda bingay ni Papa, tapno kayatna nga ipaaramat ti hotel. Sige. Tapno saan laeng a madadael ti parokianok. Agaramidta ngaruden ti mode of agreement. Sige. Mangalaka iti abogadom, ta kastaak met. Okay. Sayang ngamin no saan a ma-accommodate amin nga agpa-reserve. Ibagam a free ride ti mapan ken agsubli iti annex no malpasda nga agpasiar ditoy igid ti baybay. Adda met luganmi a maaramat. Dumngegkayo a naimbag iti ibagak, Papa. Importanten sa la ketdi dayta. Ania dayta? Awagam koma dagiti trabahador, ta sukatanda ti nagan ti hotel. Imbes a Del Monte Hotel, sukatanda iti Lodging Inn Annex. Ania? Agmauyongka kadin? Ania kadin dayta a sasawem? Ibabayo pay la koma ti pride-yo, Papa. Addan nagpinnirmaanmi iti akinkukua iti lodging inn. Adda mapastraktayo ditoy, Papa. Big deal daytoy. Agpanunotak pay. Ita koman, Papa. Darasanyo. Tapno saanak a madaksan iti nagpinnirmaanmi. Apay ngamin a nagpirmaka a dimo pay inyuman kaniak? Kuarta daytoy, Papa. Adu ti guest. Alan a, awaganyon dagiti trabahadoryo. Aggunaytayo koman. Kuarta daytoyen, Papa. Agrubbuatka, Selena, ta mapanta idiay hotel. Ania koma ti papananta idiay ket nangrikep metten? Diak man ammo ken ni Lloyd no ania ti inaramidna. Big deal, kunana met. Awan ti adu a trabahador, isu a masapul nga addata idiay. Adda kadi bisita iti daydiay a hotel? Wen kano ngarud. Isu a darasem, ta rush kano. Abbonganda ti nagan ti hotel a Del Monte. Sukatan kano iti Lodging Inn Annex. Ay, diak la ketdi kayat. Apay koma a masukatan ti nagan ti hotel? Diak met kayat, ngem nakakompromiso ti anakta. Masapul nga aramidenta. Nagadu ti tao iti igid ti baybay. Adu ti guest-tayo. Uray dagiti babassit a bilog, nagadu ti mang-hire. Kasano gayam dagiti maipan iti annex no kayatdan ti mapan aginana? Addan instruction-ko kadakuada, madam. Mapanda laeng iti ayan ti lugan a mangitulod kadakuada idiay annex. Asino ngay ti mangitulod kadakuada? Siakon, madam. Adda pay tinulagak a driver a mangala ken mangisubli kadakuada ditoy igid ti baybay. Agyamanak unay kenka, Lloyd. Na-accommodate met laeng amin a nagpa-reserve, ken agsangpet ita a panaglukat ti lodging inn. Agyamanak met, ta pinatgam ti singasingko, madam. Nga iti hotelko ti papanan dagiti dadduma a guest. Ay, saanko gayam a hotel. Ta lodging inn annex gayam. Ay, agasem, kunam la no fiesta ditoy igid ti baybay. Wen ngarud, lakay. Talaga a nalaing ti diskarte ti anakta. Wen ngarud, baket. Pati dagiti mangngalap, tinangdananna a mangilugan kadagiti turista a mapan agpasiar iti babassit nga isla. Saan laeng a datayo ti mairanud, pati dagiti empleado. No kastoy a kanayon, nagadunton ti kuarta ti anakta. Bumaknangto. Sika met, lakay. Damo pay laeng nga aldaw. Ibagamon a baknang ti anakta. Ay, awan papananna no di kasta. Agasem pay ngay ti nagbayad ita nga aldaw. Adu ti inyegyo ditoy a bisita, ngem awan met nagbayad idiay counter. Apay? Intulodmi dagiti tattao ditoy, ta ditoyda a maturog ken aginana. Nagbayaddan idiay lodging inn. Annex-tayo laeng, Mama. Ania? Impaaramatmo laeng ti hotel? Dikay madanagan, Mama. Agbayadto ti akinkukua iti lodging inn kadatayo. Kaano nga umayda agbayad? Kada lawas ti nagtulaganmi, Mama. Agsangokayo iti manager ti lodging inn. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.